Les mwa reponn enn kiksoz ki mo'nn bliye dir. La, seki daktialite, se laplaz Gros Biche, zafer Pandit Sankar, me osi, mo finn sirkil dokiman lie a sa, zis akote, zafer Woody. Me nou kone ki ena bien dot ka. E seki partikilierman revoltan ladan, se ki se enn konplisite de Navin Ramgoolam e de Subhas Seeruttun, ki a la tet Beach Authority depi dezane. Enn dimoun ki, li parmi bann dimoun ki so dosie lepli sal. Depi avan 2005 mem. Mo dir depi avan 2000. Dosie sal, move kalite. Li interoze se tan-si par l'ICAC, enn fwa de plis. Ramgoolam gard li a la tet Beach Authority pou fer tou so bann magouy, tou so bann malproprete. E dan Le Défi Quotidien du mardi 10 septembre, fek la, sa Subhas Seeruttun, ki devan l'ICAC se zour-si, permet li vinn dir, mo site, "Ainsi, outre celui de Trou aux Biches qui a été confié au Pandit Sankar, le directeur Subhas Seeruttun explique que 10 autres plages connaîtront les mêmes développements." Larogans, e mo redir, enn dimoun parmi lepli sal so dosie, divan l'ICAC, soutire par Ramgoolam e an konplisite avek Ramgoolam ki tou sa pe arive. Me tousala pou ena police case Pigeon. Mersi, mo pas zot laparol. Si nou kapav diviz bann kestion an de, enn se lasitiasion politik sa semenn la, bann koze demokratizasion de lekonomi e de ledikasion dan labous de Ramgoolam, apre nou va vinn lor le tersier, seki le lider de lopozision inn azoute. Mo pas zot laparol. Lontan ti ena bann rimer ki dir, bann koze deor ki vinn dir ki andeor politik, ou ek Navin Ramgoolam, aparaman zot bon kamarad. Eski se touzour le ka? Be, mwa, mo ki mo'nn servi yer dan meeting e azordi dan lakonferans de pres, reponn a ou kestion. Mo redir ou bann mo ki mo'nn rode, e ki pa, mo trouv difisil pou gagn bann mo pli for. Mo santi enn profon degou pou Navin Ramgoolam, kan mo get sa semenn ki fek traverse la, e kan mo get tou seki nou'nn koze la, enn profon degou. Misie pe koumans avek dosie Saint Félix, detournman larout. Pardon? Dosie Saint Félix. Detournman larout pou kre zone touristik. Wi, me sa osi kominal e stipid. Konpletman stipid. Mo rapel zot sa lepok la, ti ena enn larout ki ti lonz laplaz. Dimoun ti aret zot loto. Aksidan lor aksidan ti ena. Dimoun aret zot loto lor larout, pena parking, kit loto lor larout, al lor laplaz, e larout la ti a 20 pie de laplaz. Aksidan lor aksidan, pena parking, pena fasilite, pena twalet, pa ti ena. Nou, nou fer enn master plan, inn rekil larout la, inn devlop laplaz piblik la, parking, amenazman, twalet, extraordiner. E azordi, enn laplaz osi popiler ki Mont Choisy. Donk, li pa kone ki li pe koze sa, sa bout la. E an mem tan, enn lotel ki apartenir a bann Indien de Lenn, natirelman, inn devlope enn sikse. Kouma li apele? Santi Ananda. Ki enn sant bien spesialize, hein. Zot ena enn lotel dan Himalaya, enn lotel isi, donk zot bann klian al de enn a lot. Enn nis lotel. Me sirtou lor kote piblik. E mo rapel zot, nou ti ena, nou ti al vizite, nou ti al marse, mwa, Rajesh, nou ti ena tou enn plan pou sa lakot la, tou sa Bel Ombre la, reabilitasion terin ze, enn mize, sa batelaz. Tousala ti komanse. Sa inbesil la, inn abandonn tousala, vinn dir bann salite lor larout. Sa, se insiniasion, nou fini kone. Li pa pou dir ou ki sa lotel la, sa apartenir a bann Indien ki ena enn lotel dan Himalaya. Non. Be ou konpran, Bérenger sa, kouzin, kouzinn. Enn pianter Navin Ramgoolam. E sa, oze prezant li an rasanbler, oze prezant li an modernis, se enn pianter. Bon, la, mwa, mo enn zafer, parski mwa, mo depite de la sirkonskripsion avek misie ki isi prezan. Se anverite enn laplaz ki azordi, ki bien fer, ki akomod de milie, de milie bann sidis ki vini tou le dimans. E alepok, kan nou ti fer sa reamenazman la, nou ti osi mazinn lapopilasion, ti ena enn foutbol laba ki nou ti dedie a bann zenn de Chemin Grenier. Ena 5 ar later ki nou ti done pou fer enn sant pou bann vie dimoun, parey kouma ena Pointe aux Sables, kouma ena dan Belle Mare, later la ankor lamem ziska ler, okenn devlopman pa finn ena. Madam Bapoo ti al poz enn premie pier apre 2005, me li ankor lamem. Donk, enn terin ki ti garde pou bann vie dimoun, bann ti krwar ena dan Pointe aux Sables, dan Lest, et cetera. Donk, okenn devlopman pa finn fer lor la. Donk, sete enn gran proze pou le Sid. E ki koz enn esanz de terin, sete kwa exakteman sa? Kan fer Saint Félix, kont gran ranpar, sa. Dan sa ka la, bon, esanz de terin dan sa ka la. Anfin, petet ki nou ti pran later ek lamision pou sa bann devlopman ki la, nou pe dir la, hein, le parking, laplaz li mem, le parking, larout la mem. Enn ti larout kraze, aksidan, sa kote la, li enn lotorout. Enn mervey, so parking, so terin foutbol, so sant pou les vieux. Li posib ki nou ti pran later ek etablisman, hein, ki nou fer swap, li posib. Me absoliman zistifie. Wi, bann lezot kestion? Non? Ena enn manifestasion demin, demin pou, demin ena manifestasion dan le Bann militan de landrwa deza pe pran par a sa mouvman de protestasion la. Mo trouv enn zournalis gramatin tom depi lalinn, e lopozision pa denonse. Bon, fransman, parfwa bann zournalis ena abiz. Pa verifie. Seki mo trouv pli extraordiner, mwa, kan enn zournalis mal raport kiksoz, pa verifie, mal raporte, apre, be, ekout plim editoryal apartir enn foste. Me la, dan sa ka la, enn zournalis, mama, kalot, mo ti sif a lopozision, pran pozision, me dan miting, li mem, mo denons sa zafer la. E vinn pa, vinn omwin dan konferans de pres, ouver ou de zorey. Wi, touzour lor sitiasion politik. Me, anfin, lor lapres mem, touzour ladan. Non? Lor lapres, touzour zournalis. La, mo krwar zedi sa, Navin Ramgoolam ti dir ki lapres inn indwir ou an erer lor PNQ. Non, li pa inn indwir mwa an erer. Tou dimoun, ki linn fer, li vinn defann bann galia. Kapav defann bann galia, zordi li dan prizon. Ziska zordi dan Moris, li dan prizon. Nou tou konn lafer bann galia. Li vinn defann lafer bann galia. Li lor kosion, li vinn defann bann galia. Li ti reponn, sa so repons sa. Ki boug la ti demann tel later, tel later, tel later, pa ti gagne. Ou pou montre mwa trik dimetie. Nou pa kone sistem pret non, gagn later, vann isi. Get la seki pe arive dan ka Pandit Sangla. Sa interview de so frer de se matin la, li enn sedev de trafik d'influence. Boug la vinn dir fran fran, pa pou li sa, pou nou sa, me nou servi so non. E ou la, e kot nou arive de sa, Lil Moris inn arive la. E bann galia, alor li demann tel later, tel later, li pa gagne. Mwa, mo oblize krwar Ramgoolam, mwa. E ou montre mwa sa bann trik dimetie la, nou pa kone tousala, gagn later, lor pret non, vann isi, vann laba, bann galia, me kwa, kwa inn ariv kot inn arive? Mo onte pou Ramgoolam. A so drwat Jeetah, a so gos Seeruttun, pou defann bann galia. E pou fini, mwa, mo dir sa yer, mwa, mo trouve li pou al fini pou al 60-0, sa zafer la, parey kouma so bolom papa, anfet. Wi, lot tersier, si ena bann kestion. Wi, wi, si ena kestion, touzour lor sitiasion politik. Lot konpletman? Wi. Politik. Ouais. Ah ouais, Eski pa enn mansion vit lor reform elektoral? Non, mo nepli pran li oserie, mo dir ou fran. Enn farser, seki li dir lor reform elektoral. Mo poz mwa lakestion si pa li ti dan enn eta normal. E seki li vinn dir, li swadizan, mo bizin pran li oserie. Sa mama la gazet. La koz, mo kapav raport tou, me mo fouy enn beze yer, li ti dir, by the end of July. Apre li dir, donn mwa 10 zour. Apre 10 zour pase, li dir, de trwa zour ankor. Get kot nou arive. Ou te pran sa boug la oserie. E seki li dir, nou tou konn, anfin, li pa devret kone mem, me li zwe lor santiman, prezize. Nou tou kone dan lezane 50, Angle ti vinn de lavan avek enn sistem proporsionel. Foukane! Pli proporsionel ki Izrael. Konplike, move kalite, personn pa ti konpran nanye, mo krwar Angle pa ti konpran ki pe propoze. Mari konplike. Tou dimoun inn dir non. Bonom Ramgoolam, silvouple, ou kapav imazinn sa, bonom Ramgoolam ti aret sieze dan konsey de gouvernman sou prezidans, an protestasion, aret sieze sou prezidans gouverner. Telman ti ankoler. Angle bizin kouri retir so, avek rezon, bizin retir. Me li ti pe propoz, zot ti pe propoz enn sistem proporsionel deng. 1000 poursan proporsionel. Nou ki nou propoze? Enn doz de proporsionel. E li sipoze an faver. Nou, li oule mwa, mo pran li oserie. E la, dan so diskour lindi, li vinn relev sa zafer forset, proporsionel dan lezane 50, et cetera. Savedir, li vinn relev tou sa bann prezize dan bann milie travayis la. Boukou dimoun dan Parti Travayis reazir bien, bien emosionelman. Voilà, akoz sa presedan proporsionel dezane 50. Parey dan lakominote mizilmann, boukou dimoun reazir emosionelman lor Best Loser, akoz presedan 48, tousala. E la, li vinn eksit sa prezize la, e oule mwa, mo pran li oserie, ki li serie lor reform elektoral. Li pe prouve ki pe serie, mo pa pran li oserie ditou, okontrer, mo pran li pou enn dimoun danzere.